Ha, Pinar. Kızım neredesin? Meraktan öldük. Hani ne ararsın, ne sorarsın, ne... Anlat acık bize. Geldim anneciğim, geldim. Mahalledeyim. Azıcık bekle, eve gelince konuşacağız zaten. Geldin mahalledesin. Tamam kızım. Hadi. Hadi bekleyip Pinar'ım. Hadi. Ben geçiyorum içeriye, ben duymamış olayım Firuze. Hadi, İşte hadi. sen duymamış ol. Hadi Cevap, sen geç içeri. Kahve netsin kızım. Oy, oy, oy anasının güzeli. Ballim, güzeller güzelim. Ne yapıyorsunuz? Ne oldu kızım? Görüştün, konuştun. Gel ballim, gel ha bunun güzelliğine ya. Allah nazarlardan korusun. Sen görüşmelerden Kız ne kadar mi güzel çıktınız o fotoğrafta. Ya kız sen görüşmelerden mi geliyorsun, fotoğraflar mı çektirdin müstakbel kocanla sen bakayım? Nasıl? Sevdin mi? Nasıl geçti? Beğendin mi uşağı? Anlaştınız mı? Anlaştık. Oh! Gözlerim açık gitmeyecek ablacığım. Şükürler olsun. Ha anlaştık çıkar ama. Biz sana ne dedik kız ha? Olur bu iş, seversiniz birbirinizi dedik değil mi? Az büyük sözü dinle ya. Evet. Anlaştık. Her konuda anlaştık. O da benimle aynı fikirdeydi biliyor musunuz? Bir daha görüşmemek üzere anlaştık. Oh! Ha? Bir daha görüşmemek üzere anlaştık. Ne diyor bu abla? Şaka mı yapayım? Şaka. Nasıl? Nasıl ki? Şaka yapayım. Ne? Şaka da. Ha? Yengeyle yakışmışsınız ama be abi. Oğlum bak yenge falan deyip durma. Benim canımı sıkma ha. Kerem! Ha, duydular işte. Oluşum. Sevdin mi kızı? Beğendin mi kızı? Anlaşabildiniz mi? Hoş sohbet mi kızı? Telefonunu aldın mı? Takipleştiniz mi? Fotoğraflarını beğendin mi? Mesaj attı mı? Ben hemen düğün hazırlıklarına başlayayım mı? Tekrardan buluşacak mısınız? Ne zaman buluşacaksınız? Peri kızım nasıl? Görüşmeyeceğiz diye anlaştık. Yanlış anladı bu ya. Sen yanlış anlamışsındır Pinar. İyi çocuk dedin. Yanlış falan anlamadım. Bir daha görüşmeyeceğiz. Bu kadar basit. Yani beni zorla görüştürdüğünüz çocukla anlaştığım tek konu buydu biliyor musunuz? İyi. Ya. Tamam, sizin zorunuzla gittim. Hoş çocuktu, iyi çocuktu ama olmayacak işte. Hoş değilsin. İyi değilsin kızım. Anneciğim, teyzeciğim bakın ben sizi kırmadım. İstemeye gittim, görüştüm o çocukla. Ama lütfen siz de beni kırmayın, üstüme gelmeyin artık ya. Yani gitmişsiniz zaten halamlara kadar atmışsınız fotoğrafı, büyütmüşsünüz meseleyi. Bir de onunla uğraştım ya. Derdin fotoğrafsa ben onu sildiririm yavrum. Teyzeciğim, hiçbir şey yapmayın, istemiyorum. Yani izninizle artık kendi normal hayatıma dönmek istiyorum ben. Allah. Pinar, Efendim teyze. gel ha buraya gel. Ne oldu? Gel. Aman. Ailesiyle ne zaman tanışıyoruz? Ay beni sordu mu? Gelinim beni sordu mu? Ya bir sakin olun ya. Ya bir durun anne, baba bir durun, bir frene basın. Ne oldu oğlum anlatsana. Görüştüm. Nasıl geçti? İyi geçti. Yani oldu mu bu iş? Oldu anneciğim, gittik, görüştük, bir daha da görüşmeme kararı aldık. Hani iyi geçmişti. Mükemmel geçti işte. İstediğim oydu zaten. Nasıl ya şimdi düğün olmuyor mu? Ne düğünü babacığım, ne düğünü Allah'ını seversen ya. Ben sizi kırmamak için gittim, görüştüm. Hem de oturduk, çayımızı, kahvemizi içtik. Sonra da bir daha görüşmeme kararı aldık. Oldu mu? Bitti. Bu kadar. Tamam. Pinar, beni bir dinle, öyle git. Bak Pinar, bugün senin başına gelen, yaşadığın şey sadece senin başına gelmedi, benim de geldi. Ben ne kadar güzel bir kızdım biliyor musun? Teyzeciğim sen hala çok güzelsin. Bırak onu şimdi, yıllar bizi bizden aldı. Ben orada değilim. Senin yaşındayken beni biriyle tanıştırdılar. Uşağı ne kadar beğendim. Ama gururumdan, inadımdan demedim biliyor musun? Sustum. Nasıl pişman oldum sonra, nasıl pişman oldum. Yıllar su gibi aktı gitti, hiçbir şey anlayamadım ben ondan. Evlenemedim. Bak, uşaktan gerçekten hoşlandıysan gurur yapma, inat etme. Zamana da bırakma kız, ne kadar çabuk geçiyor. Benim düştüğüm hataya düşme Pinar. Bak Pinar, anlaşamadıysan tamam. Ama gerçekten anlaşamadıysan ben derim ki
Bir daha düşün. İyi düşün. Yok teyze istemiyorum ben.